Kuyajabulisa ukubona le nkundleni zokuxhumana njengoba umlaleli wami sike sakuvezela ukuthi ke uquality uke wathinta uKhuzani lapha wathi uxoxa naye ngesandla esiqinile. Ngiyabongelela umlaleli wami kuphi nakuphi lafunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena ke umathinta Costa Ntombi umqamela amehla kabanye zabaqamela imali uthi mara wethu ngabe sikubakho lokuqala la ngicela ukwenza ukulungela umntana sekhaya upress ke usubscribe button ushare uphinde comment ungakhohlwa ukulike ivideo yethu ukuze ke ingane wethu izobona nabanye ukube wena oqala futhi uthola notification mase sekufala ivideo ngaphambili. Siphinde sibonga futhi ingane zakwethu ukuthi sesik 10,000 subscribers laphana ke ukube bengingasiwena ngane yakwethu bese ngesifika 10,000 subscribers sifisa wazi ukuthi ubalekile ngendlela eyisimanga laphana ke sekusabalale ivideo la khona uquality noKhuzani bebuyisana bechaza ngegama lelembe futhi nje kube namancoko kwamnandi ingane zakwethu kwangaba ngalendlela le ebesilindele ngayo noma ebesithi kuzoba iyona ngane zakwethu uquality wawuveza ukuthi hayi yena igama elithi lembe usalidla namanje futhi usamile kulona njengemiso zakhe ukuthi yena uyilembe leqa amanye amalembe kodwa ke uKhuzani besephetha ngokuthi yena ke kusho uthatha leli ladingana ngoba udingana uyena owabulala ilembe uquality beke seyishayela amancoko laphana esesho ukuthi ngempela njengoba ke uKhuzani kade enza laphana ke emnambithi efuna futhi ukubulala ilembe lesibili ngempela amalembe wayo wafunana ngani zawethu abemnandi kakhulu amancoko einsizwa njengoba beyihlangene laphana kukhona no Big Zulu ngane zawethu siyabonga kakhulu ukubuyisana kweinsizwa kuyinto engandile nengandele bani kulesi sikhathi samanje sekwazi ukuthi impi sewe eyaphakade baphawulile abantu bathi ningabozi ngena njengabo silo umtshamo wamtshali laphana ushilo wathi hayi ningayingene ezomasikani ngane zawethu basuke bazi ukuthi kubenzani njengoba ke sekubuyisana njengamanje abalandeli ngabe basele dengwane ngiyafisa ukuthi ngizuvola lapho umlaleli wami ekhaya ukuthi wena ngempela uyizwa kanjani noma uyibona kanjani indaba yokubuyisana kweinsizwa mawuthi bungakayibona ivideo phuma epage lapha ke lakhe uquality noma uKhuzani ufike ubone ke bendawonye ngana nje ubona ke izithombe la khona bendawonye ekubuke ngathi bekuyisenkabe records ngoba bekuvela nezithombe za Big Zulu ngemongana wethu ngaphandle kokulanda kakhulu ake ngizuvola khona bana comment section ungakhohlwa ukusubscribe share uphinde ucomment okwamanje sibambe live video ngithanda ukubhubha danko.